Kurang-kurang balian sané becik. Iraga taler ngiringang puniki carané apang karya puniki kasenengan sareng akéh. Napi ento, promosi wénten penting apang akéh anak ningalin. Cinta, wénten indik anggén promosi? Tiang prasida ngangge poster, miwah sané anggén ring media sosial. Prasida taler ngajekin timpal-timpal ngrauhin. Sané becik iraga masihan yéning iraga prasida nglaksanayang acara puniki ring anaké akéh, tapi iraga perlu ngurangin daftar peserta. Inggih, mangda pelaksanaan puniki ring KNKT, anu tiang jagi nimpal formulir pendaftaran. Inggih. Raris sampun kabaos, pidabdab iraga jagi sangkep malu ambil. Nglanturang pidabdab. Inggih, matur suksma sareng sami. Ngiring iraga sukses.